Уый зыдта хорз ӕмӕ фарн уӕлкъуымӕ дӕр бадзурӕг. Ӕрцыдис уалдзӕг, йемӕ та ӕрхаста ӕхсызгондзинад, стӕй уыимӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арфӕ кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Мыстулаты Иринӕйы номыл фӕндырдзӕгъдджыты республикон ӕркасты архайджытӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ саразыны хъӕппӕрис чи равдыста, уыцы адӕмӕн. Уыдон та сты Мыстулаты Иринӕйы бинонтӕ Хуытыгатӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны традицион культурӕ ӕмӕ этнотуризмы центр «Фарн». Мах абон ардӕм цы адӕймаг ӕрӕмбырд кодта, уымӕн йӕ диссаджы аивад удӕн ӕхцондзинад хӕссӕг фӕндыры зӕлтӕ цӕрынц нӕ зӕрдӕты. Мыстулон йемӕ ахаста йӕ дзыллӕйы стыр уарзт, махӕн та ныууагъта ӕнусты ӕнӕмӕлгӕ бӕрзонд аивад. Ирӕйӕн ирон фӕндыр ссис йӕ хъысмӕт йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Уый фӕрцы йӕ базыдтой дзыллӕтӕ, уый хъӕлӕсӕй дзырдта йӕ зӕгъинӕгтӕ ӕмӕ цинтӕ, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сагъӕстӕ. Уӕдӕ ацы сценӕмӕ хонӕм Мыстулаты Иринӕйы номыл ӕркасты архайджыты арӕхстдзинадӕн аргъ чи кодта, уыцы жюрийы уӕнгтӕ. Уыдон та сты Жюрийы сӕрдар Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты национ паддзахадон оркестры солисткӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуытыгаты Маринӕ. Ирон адӕмон уадынгӕрзты оркестр Ирыстоны аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер Ходы Олег. Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон техникумы сӕргълӕууӕг Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Абиты Валерий. Паддзахадон телерадиокомпани «Алани» амонӕг Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Лалыты Хъазбег. Уый уыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Дзуццаты Сослан. Сослан ма ис ӕндӕр ӕркасты, гыццыл фӕстӕдӕр ӕрбацӕудзӕнис, фӕлӕ уал ын жюрийы уӕнгтӕ ныртӕккӕ алкӕцы дӕр йӕ хатдзӕгтӕ зӕгъдзӕнис зноны боны фӕдыл, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фӕдзӕхстытӕ ӕмӕ йӕ арфӕтӕ. Добрый вечер, дорогие друзья! Очень приятно видеть сегодня здесь столько людей. Очень приятно, честное слово, потому что душа радуется, глядя на то, как почитание, это я принимаю как почитание э, нашей Ирины Мистуловой, моей мамы. Спасибо большое. То, что касается э, вчерашнего конкурса, мы провели, вот члены жюри, Шослан тоже подходит уже, очень большую работу. Вы знаете, было и сложно, конечно, потому что, к нашему приятному удивлению, деток столько талантливых, да, что вы даже себе не представляете. И наша задача была, конечно же, отобрать самых достойных, самых лучших, самых сильных исполнителей. Мы это постарались сделать. От души к вечеру мы уже ну, были все в адеквате, это вы имеете в виду. Все мы сделали э, правильно, все мы сделали э, как вот профессиональное жюри. Мы постарались, во всяком случае, чтобы это было без обид, в том плане, чтобы участники сами понимали. И было очень хорошо, что э, все сидели в зале, где-то педагоги, где-то родители, и, конечно же, сами участники тоже. И все все видели. Так что никаких обид не должно быть. Э, действительно отобрали самых достойных, которых вы сегодня увидите и услышите самое главное. Дорогие друзья, хорошего вам, приятного отдыха. Э, от нашей семьи, от моего брата Алана Хутугова мы вам выражаем ну, просто очень такую большую благодарность за то, что вы с нами, за то, что вы любите нашу маму Ирину Мистулову. Спасибо большое. Я хочу передать микрофон Валерии Хабиеву. Цымӕ зӕгъ, кӕд мӕрдты исты ис, мӕрдты та исты ис, уӕд ӕзнон 72 фӕндырдзӕгъдӕджы 10 сахатыл райсомӕй райдыдтам ӕмӕ 9 сахатыл изӕрӕй фестӕм. Ӕмӕ кӕд мах ам бадтыстӕм ӕмӕ йыл цы диссӕгтӕм кастыстӕм, уӕд ацы хъуыддаг кӕй номыл арӕзт ӕрцыдис, уырны мӕ, уый дӕр немӕ уыдис. Уырны мӕ, уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ уд ӕмӕ йӕ фыдӕбӕттӕ йӕйбӕрц тых ныууагътой, йойбӕрц хъару, ӕмӕ абон кӕд йӕ номимӕ баст хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуынц, уӕд уыдон дзурынц иуыл, ӕмӕ адӕймаг дзӕгъӕлы нӕ фӕцарди, байтыдта бӕркад, ныууагъта ном, схъомыл кодта цӕуӕт ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕн балӕггад кодта. Ӕзнонӕм цы кӕстӕртӕ фыдӕбон кодтой ирон аивадӕн, Теодонӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ Мистулаты Ирӕ цы кад ныууагъта, ё цы кады мрӕнхъмӕ фӕцӕрӕнт ӕмӕ амондджынӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕн кад кӕнӕнт. Олег Ходов. Добрый вечер. Конечно, этот фестиваль прошел на достойном уровне. И самое главное в этом фестивале было выявить лучшего, достойного. Но вообще, я хочу сказать, будьте верны своему делу, когда вы не предавайте. Тогда у вас все получится. Спасибо. Сосланмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр дуне сфӕлдисӕг, нӕдӕр мады зӕд, нӕдӕр Нарты Ацӕмӕз Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн дыккаг мыстулон никуал балӕвар кӕндзӕнис. Фӕлӕ знон федтам, Валерий куыд загъта, Маринӕ, уымӕ гӕсгӕ ис тӕлфы абон фӕсивӕды зӕрдӕты ирон уд, ирон уддзӕф, уӕдӕ зӕлыдысты адӕмон мелодитӕ. Уый та ацы конкурс ӕркастӕн у сӕйрагдӕр, цӕмӕй адӕмон сфӕлдыстад цӕра, цӕмӕй горӕт уыйбӕрц нал, фӕлӕ хъӕутӕ цӕмӕй цӕрой уыцы зарджыты, уыцы фӕндырдзагъдӕй. Йемӕ уын бантысӕд уе ппӕтӕн дӕр. Хъыгагӕн, алкӕй къухы нӕ бафтыди фыццаг къӕпхӕн, дыккаг къӕпхӕн, ӕртыккаг, фӕлӕ сӕйраг уый нӕу. Сӕйраг уый у, ӕмӕ уӕ зӕрдӕты кӕй зӕлы, кӕй цӕгъды ирон аивад. Бузныг уын. Уе ппӕтӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Жюри уӕнгтӕн зӕгъӕм бузныг ӕмӕ уал сӕ рӕстӕгмӕ уадзӕм. Уӕдӕ уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг махӕн сымахимӕ фадат уыдзӕнис, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм, знон ерысы чи архайдта, уыдонӕй чи ӕмӕ кӕцы бынат ӕрцахста, уый. Уӕдӕ уыимӕ Мыстулаты Иринӕйы номыл фӕндырдзӕгъдджыты ӕркаст дих кодта цалдӕр къӕпхӕныл, ома кармӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уал ныртӕккӕ ӕртыккаг бынат чи райста, уыдон кӕрӕдзи фӕдыл цӕудзысты ацы сценӕмӕ. Фӕтк у ахӕм, куыд загътам, афтӕ кармӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ма знон жюрийы уӕнгты катай цы фтыдта, уый уыдис, ӕмӕ-иу сӕ арӕхстдзинад ӕнгӕс кӕмӕн уыдис, уыдоны ӕхсӕн сӕ хъуыдис иу кӕнӕ иннӕ бынат адих кӕнын. Уӕдӕ табуафси, ӕппӕты фыццаг уал ацы сценӕмӕ кӕй рахондзынӕн, уыцы артист йӕхӕдӕг Мыстулоны авдӕн кӕй ауызта, уыдонӕй иу. Стӕй ма куыд зонӕм, афтӕмӕй Мыстулон йӕхӕдӕг сӕйрагдӕр ын цы уыдис, уый ирон адӕмон сфӕлдыстад, стӕй ма ирон фӕндыры зӕлтӕ дзыллӕ сӕ куыдӕй уарзынц, афтӕмӕй йӕхи курдиаты бахсысын кодта ӕмӕ сӕ хӕццӕ кодта адӕммӕ, уымӕн ӕмӕ йӕхицӕн йӕ курдиат цыдис Иры зӕххӕй ӕмӕ Иры зӕххы сойӕ уыдис кӕдфӕнды дӕр хайджын. Уӕдӕ кӕимӕ куыста, уыцы зарӕггӕнджыты дӕр-иу фӕхъӕстӕ кодта ӕмӕ уыдон абон йӕ номӕй цӕуынц стыр аивадмӕ. Уӕдӕ бирӕ рӕстӕг кӕимӕ фӕкуыста ӕмӕ уал ныртӕккӕ ацы сценӕмӕ кӕй рахондзынӕн ӕмӕ дарддӕр Ирыстоны рӕзгӕты чи хорзӕхджын кӕндзӕнис, уыдонӕй иу у ирон лирикон зарӕджы сызгъӕрин базыр Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Будайчиты Сухраб. Уе ппӕтӕн дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон аивад кӕддӕриддӕр уӕлахиз куыд уа, цӕмӕй зӕрдиагӕй аргъ кӕнат ирон аивадӕн. Уӕдӕ сценӕмӕ хонӕм кӕстӕрты ӕхсӕн ӕртыккаг бынат чи бацахста, уыдоны. Уый та у Суададжы культурӕйы галуаны хъомылгӕнинӕгтӕй Хуытыгаты Хъазбеджы ном чи хӕссы, уыцы галуаны хъомылгӕнинаг Хуыгаты Олег. Уый у Брытъиаты Мадинӕ, йӕ ахуыргӕнӕг та у Хуыгаты Олег. Табуафси сценӕмӕ хонӕм Брытъиаты Мадинӕйы. Амондджын лӕвар дын уӕд аивады бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ куыд схизай, Йосафӕн Хуыцау радты. Уӕдӕ ноджыдӕр ма иу адӕймаг ӕртыккаг бынатӕй хорзӕхджынгонд чи ӕрцыдис, уый, уый та Алагиры музыкалон скъолайы хъомылгӕнинаг Бицъоты Георги, йӕ ахуыргӕнӕг Сочиты Маринӕ. Ам хъӕуы ӕнӕмӕнг къухмдзӕгъд, уымӕн ӕмӕ сӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ уадзынмӕ къухмдзӕгъдимӕ уой. Амондджын лӕвар уӕд дӕуӕн дӕр аивады бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схиз. Куыд загътам, афтӕмӕй дарддӕр ацы изӕр зӕлдзысты Мыстулоны арм кӕмӕ фӕхӕццӕ ис, уыцы зӕлтӕ. Уӕдӕ дарддӕр цы зарӕг азӕлдзӕнис, уый нымад у Мыстулон зӕрингуырдау кӕуыл бакуыста, уыцы аивадон тынтӕй иу. Иу хатт ма сценӕйыл уӕ къухӕмдзӕгъдимӕ Будайчиты Сухраб. Горӕты фембӕлдтӕн чызджы зӕрдӕмӕ тынг арф ныхсыст. Мӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзар, йӕ куыст. Мӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзар, йӕ куыст. Амонд рагӕй бӕллыдтӕн, сагъӕстӕй зӕрдӕ куы тыхст. сценӕмӕ рахондзыстӕм ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕй. Мыстулон йӕ ӕрмдзӕф, стӕй уыдимӕ йӕ курдиат йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕ фӕцыдысты, ӕмӕ ма уыцы фӕндырдзӕгъдджытӕ йӕ царды кӕронбӕттӕны йӕ удӕй стъӕлфын кӕй уды нывӕрдта, уый Уалыты Альберты. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны бакъахдзӕф кодта йӕ кусӕн бынатмӕ ӕмӕ йын сӕрныллӕгӕй уый дӕр дарддӕр хӕссы йӕ фарн. Уӕдӕ уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр сценӕмӕ хонӕм астӕукары ӕртыккаг бынат чи бацахста, уый. Уый та у Цыбырты Роберт. Йӕ ахуыргӕнӕг Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледжы ахуыргӕнджытӕй иу Хъоцлаты Сослан. Табуафси. Цыбырты Роберт. Уе зӕрдӕ хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг изӕртӕ кӕнӕд. Дӕуӕн та бирӕ ӕнтысты уӕд дӕ къухы, бирӕ дын бантысӕд. Бузныг. Зӕлинӕ мӕ бӕсты сӕ радзырдтай алцыдӕр. Стыр бузныг. Табуафси дӕуӕн та фадат ис фӕндырзӕлтӕй раарфӕ кӕнынӕн уӕ хорзӕхӕй, ирон фӕндырзӕлтӕ, табуафси. Дарддӕр ацы сценӕмӕ хонӕм хистӕр кары касты чи архайдта, уыдонӕй хистӕр кары ӕртыккаг бынат чи бацахста, уый. Уый та у Езеты Адуха. Йӕ ахуыргӕнӕг у Ахнаты Алинӕ. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледжы хъомылгӕнинӕгтӕ табуафси. Уӕдӕ арфӕйы ныхасимӕ сценӕмӕ хонӕм ирон лирикон зарӕджы сызгъӕрин базыр. Мыстулон йӕ авдӕн кӕмӕн ауызта ӕмӕ ирон зарӕг сӕ дыууӕйӕн дӕр сӕ уды иухуызон кӕмӕн азӕлдис, уый Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Илурты Риммӕ. Зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнӕм. Фӕндырӕй цӕгъдын куы райдыдтай, ды фӕндыр куы райстай дӕ къухтӕм ӕмӕ дӕм гъеуыцы бон, гъеуыцы рӕстӕг цы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ фӕзындис, уыдон царды мидӕг, царды дӕргъы дӕ къухты бафтӕнт. Йӕ цы лӕвар та дын стыр амонд ӕрхӕссӕд. Мыстулаты Иринӕ бахатыр кӕнимӕ. Мыстулаты Иринӕ йӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн йӕхи кӕй федта зарӕг аивады, уыдонӕй иу у Римӕ. Уӕдӕ иу кӕнӕ иннӕ зарӕгыл кусгӕ-иу сыл ацыдис афӕдзырдджытӕ, стӕй уыимӕ цалдӕргай азтӕ дӕр. Уӕдӕ дарддӕр размӕ цы зарӕг рахӕсдзӕнис, уым дӕр ис Ирӕйы ӕвӕрӕн табуафсинимӕ. Ой, зӕрхорз уӕд, дзӕбӕх салам уын радтон ӕмӕ амондджын ут, рӕсугъд, хъӕлдзӕг изӕртӕ уыл алыбон дӕр кӕнӕд. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, абон ацы хъуыддаг чи рымысыди, уыдонӕн ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Зӕгъын сын стыр бузныг Ирӕйы ном, Мыстулаты Иринӕйы ном, сызгъӕрин Ирӕйы ном, рох кӕнын чи нӕ уадзы, Иосиф йӕ рӕсугъд бинонтӕн, нӕ хицауадӕн, мӕнӕ се ппӕтӕн дӕр кӕстӕртӕн. Мӕнӕн тынг-тынг ӕхсызгон у. Фыдмӕнӕн дӕ мӕ цӕугӕ мӕсыгы Ӕмӕ дӕ мӕ сӕры бӕрзӕндты хӕссы. Цӕйбӕрц рӕвдыдис дӕ цӕстӕнгасы, Рӕсугъд фынау мӕ дӕхимӕ лвасыс. Дӕ уӕздан ныхас зӕрдӕйы тавы, Лӕгӕн йӕ зынтӕ йӕ фӕллад сафы. Мӕ фыд бирӕ дӕ уарзы, Ӕмӕ дын кӕнын ацы зарӕг. Хӕдзар рухс у мӕ фыд дӕ фарнӕй, Дӕ хорз ӕгъдӕуттыл ӕз фидар хӕцын. Ӕппынӕдзухдӕр ды худгӕ кӕсыс, Нӕ рӕсугъд царды мӕ ды цинтӕ хӕссыс. Уӕздан хистӕртӕ, нӕ буц кӕстӕртӕ, Нымӕц куы нӕ ис дӕ хорз хӕлӕрттӕ. Мӕ фыд бирӕ дӕ уарзы, ӕмӕ дын кӕнын ацы зарӕг. Хӕсты быдыры ӕзнӕгты састай Ӕмӕ нын демӕ уӕлахиз схастай. Фӕрнӕй куы кусыс нӕ сабыр царды, Нӕ бӕсты намыс, нӕ бӕсты кадыл. Дӕ хӕрзиуджытӕ дӕ фӕкӕн риуы, Сӕууон стъалытау тӕмӕнтӕ калынц. Мӕ фыд бирӕ дӕ уарзы, Ӕмӕ дын кӕнын ацы зарӕг. Ӕмӕ дын кӕнын ацы зарӕг. Ӕмӕ дын кӕнын ацы зарӕг. Иу кӕнӕ иннӕ бынаты цыппӕрӕм къӕпхӕны фестивалы сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамбльтӕ сты ӕмӕ оркестртӕ. Уӕдӕ уыимӕ ныртӕккӕ ӕртыккаг бынат ансамбльты ӕхсӕн кӕстӕр кары чи бацахста, уыдон та сты Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны фӕндырдзӕгъдджыты ансамбль. Мелодий гор сӕ аивадон разамонӕг Пухаты Лора. Арфӕ ныхасимӕ сценӕмӕ хонӕм жюрийы уӕнг Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Лалыты Хъазбеджы. Чызгонӕй уӕдӕ арфӕ кӕнӕм ӕмӕстылон бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста, бирӕ азты дӕргъы байтыдта уыцы уарзондзинад адӕмон сфӕлдыстады ӕмӕ сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр абон йӕ къахвӕдтыл цӕут ӕмӕ уыцы хорзӕх таут сывӕллӕтты зӕрдӕйы ӕмӕ уын уӕлдай арфӕ бузныг, стыр бузныг. Уӕдӕ ма дзы конверт дӕр ис, куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Я хочу сказать слова благодарности этому величайшему человеку, который был не только вот известным музыкантом, он был, она была очень дорогим человеком для нас. Она долгие годы проработала у нас во Дворце пионеров и была нам самым близким человеком. Память ее не будет никогда забыта нами. Кабинет, который, в котором она работала, он существует до сих пор. Вот Казбек сделал такой портрет красивый. И висит этот портрет, и кабинет называется имени Ирины Искусственного. Бузныг, Раиса, стыр бузныг. Уӕвгӕ, оркестр дӕр иугӕр хорз уыдысты, уымӕн ӕмӕ ӕнцон нӕу цалдӕрӕй. Уыцы иуафон уӕлдайдӕр та сабитӕ, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд. Бузныг, уӕлдай бузныг. Бирӕ кӕйдӕрты бахъуыды кодтам. Ермӕ фӕндыди бирӕ кӕмӕндӕрты раарфӕ кӕнын, уӕлдай арфӕ. Фӕлӕ уыцы дыууӕ, уыцы гыццылтӕй дыууӕ мӕ зӕрдӕйы баззадысты. Дысон дӕр уыдоныл хъуыды кодтон, абон дӕр ма. Уӕдӕ Сырх-Дыгурӕй Аврам нӕйас. Абон ӕй фендзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ ныййарджытӕн, йӕ ахуыргӕнӕгӕн стыр бузныг. Мӕ мамӕ бузныг фӕнды Гӕздӕнты Ленӕйӕн зӕгъын, уӕртӕ Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы иу гыццыл дзӕбӕх чызг уыди, эрӕй бахатыр кӕнут, нал хъуыды кӕнын. Фӕлӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕйы баззади, ӕнӕмӕнгӕн, уымӕ дӕр, мӕ Авраммӕ дӕр мӕ цӕст дардзынӕн, мӕ бон цы уа, уый баххуыс кӕндзынӕн. Стӕй ма бузныг ахуыргӕнджытӕн, сымах стут хъайтартӕ. Бузныг уын. Мӕнӕ мӕ фӕндырӕй цӕгъдын кӕнынц тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн раст уаид, ӕмӕ Мыстулон йӕхӕдӕг цы цӕгъдтытӕ уарзта, адӕм рӕгъмӕ цы рӕсугъд фӕндырдзагъд цыди, афтӕ рӕсугъд никӕй бон суыдзӕни, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи фыст зарджытӕй иу, уый дын диссаджы рӕсугъд зарӕг Сӕбӕтхъуаты Хъазбег. Уӕдӕ писмо ныййарӕг мадмӕ. Дзырдтӕ ӕмӕ музыкӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ рӕсугъд никуыма ничи бабаста, Мыстулон уыцы зарӕг куыд скодта, афтӕ. Уӕдӕ дын йӕ уарзон Хъуыбады, уӕдӕ ӕрыдойнаг гыццыл алдымбыд табуафси. Ӕз дон Хъазбег кодта аргъ, сымах скъӕпттӕ куыстӕн аргъ табуафси. Ӕртыккаг бынӕттӕ, уӕдӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн дыккаг бынат чи бацахста, уый у Тайсауты Алан. Табуафси. Арфӕйы ныхасимӕ сценӕмӕ хонӕм Иргулы маргъ Джимиты Артуры. Тайсауты Алан. Аланы бӕсты йӕ ахуыргӕнӕг. Арфӕйаг ут ӕмӕ уӕлдӕрмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хизут. Куыд загътам, афтӕмӕй ацы изӕры зарджытимӕ, студимӕ фӕндырдзагъдимӕ сценӕмӕ иу рахиздзысты Мыстулоны уд кӕуыл амбӕлдис, уыдон. Уӕдӕ дарддӕр цы зарӕгмӕ байхъусдзыстут, уый та фӕндыдис Мыстулоны Артуримӕ скӕнын, фӕлӕ сын кӕронмӕ ӕххӕстӕй нӕ бантыстис, уымӕн ӕмӕ уӕдмӕ Мыстулон фӕрынчын. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ цы дыууӕ зарӕджы конд ӕрцыдис, Мыстулон мӕйгӕйтты дӕргъы кӕуыл фӕкуыста ӕмӕ Маринӕйы фӕрцы цард чи федта, уыдонӕй иу «О зӕрдӕ, зӕрдӕ, табуафси!» Цы кард фидыдта йӕ бӕласӕй, уым-иу чызджы зарын сӕлмӕхъӕлӕсӕй. Уымӕ хъусгӕйӕ, уымӕ кӕсгӕйӕ, уымӕ кӕсгӕйӕ, ма-иу ссыгъди мӕ уарзты цӕхӕр. Ма-иу ссыгъди мӕ уарзты цӕхӕр, мӕ уарзты цӕхӕр, о зӕрдӕ, зӕрдӕ, тонынц мӕ фӕрстӕ. Зӕрдӕйы арфы цы сура хастон, стъалыты ӕхсӕн ӕз уый ссардтон. Ӕз цалдӕр азы цы чызджы уарзтон, цы чызджы уарзтон, уымӕн мӕ риуы ӕскъуыдтон ахстон. Фӕстаг фембӕлды скодтон хатдзӕгы, афтӕ мӕм фӕкаст чызгай разы. Сызгъӕрин фестад дӕ ныййарджытӕ, дӕ ныййарджытӕ, кӕй намыс хӕссыс бӕрзонд уӕлӕрвты. Кӕй намыс хӕссыс бӕрзонд уӕлӕрвты, бӕрзонд уӕлӕрвты, о зӕрдӕ, зӕрдӕ, тонынц мӕ фӕрстӕ. Хуыцӕутты Хуыцау дӕуӕй скуры, мӕ сыгъдӕг уарзт мын нӕ уазӕг ракӕны. Мӕ уӕздан фыдмӕ ӕфсӕрмы кӕны, ӕфсӕрмы кӕны, ды йын мӕ бӕсты мӕ сагъӕс ракӕны. Дӕттӕм дзырдбар нӕ устистӕртӕ, ӕрцыд йӕ рӕстӕг нӕ чындзӕхсӕвы. Зынаргъ ӕмбӕстӕ, мӕ хорз хӕлӕрттӕ, мӕ хорз хӕлӕрттӕ, хонӕм уӕ райсом нӕ чындзӕхсӕвмӕ. Зынаргъ ӕмбӕстӕ, мӕ хорз хӕлӕрттӕ, мӕ хорз хӕлӕрттӕ, хонӕм уӕ райсом нӕ чындзӕхсӕвмӕ. Хонӕм уӕ райсом нӕ чындзӕхсӕвмӕ. Хонӕм уӕ райсом нӕ чындзӕхсӕвмӕ. Бузныг. Уӕдӕ дарддӕр сценӕмӕ хонӕм Цӕгат Ирыстоны камерон хор Аланийы солист, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Фарзинты Батрадзы. Дыккаг бынат астӕукары ӕхсӕны уыдонӕй уал иу у Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы хъомылгӕнинаг Лянты Регинӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Къозаты Заремӕ. Амза. Дыккаг бынат дихгонд ӕрцыдис, уымӕн ӕмӕ дыккаг та у Джиоты Анжела. Уый дӕр Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы хъомылгӕнинаг, йӕ ахуыргӕнӕг Гӕздӕнты Еленӕ. Чызджытӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, арфӕйаг ут. Мӕнӕ хуыздӕр фӕндырдзӕгъдджытӕй се ппӕты хуыздӕр кӕд уат, уый арфӕ уӕд, мӕ зӕрдӕ уын не зӕгъы, ӕмӕ иу рӕсугъд зарӕг ном. Дарддӕр мах сымахимӕ байхъусдзыстӕм ирон аивады цыртдзӕвӕнтыл нымад чи рцыдис, уыцы зарджытӕй иумӕ. Музыкӕйы ныффыста Иринӕ. Уӕдӕ йӕ фыццагдӕр чи акодта, уыцы дыууӕ ӕфсымӕры та сӕ бинонты номӕй Ирыстоны культурӕйы найфатмӕ бахастой сызгъӕрин нысайнӕгтӕ. Уыдон уыдысты Суанты фсымӕртӕ Ким ӕмӕ Хъазбег. Хъазбег абон ис залы ӕмӕ йын нӕ къухӕмдзӕгъдӕй бузныг дӕр зӕгъӕм, стӕй уыдонмӕ дарддӕр зарӕг. Бузныг дын, Хъазбег, дӕ уды ирон ӕвӕдӕн сойын цырагътӕй судзы сой. Дарддӕр та уарзгӕ дӕр кӕнын. Дӕм-иу бакастӕй дӕ циндзинад исын, Ӕрфӕнды мӕ. цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Арфӕйаг ут. Бузныг. Ирыстоны культурӕйы колледжы хъомылгӕнинаг Гӕботы Максим, йӕ ахуыргӕнӕг Ослаты Сослан. Табуафси Максим сценӕмӕ, уӕдӕ арфӕйы ныхасимӕ, стӕй лӕвӕрттимӕ сценӕмӕ хонӕм ирон адӕмон инструментты национ паддзахадон оркестры аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер, жюрийы уӕнг Ходы Олегы. Уый у Плиты Мадинӕ, ам дӕр дыккаг бынат дихгонд ӕрцыдис. Табуафси. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты колледжы Гергиты Валерий ном чи хӕссы, уый хъомылгӕнинаг, йӕ ахуыргӕнӕг Абойты Хетӕг. Уӕдӕ дарддӕр куыд зонут, афтӕмӕй цыппӕрӕм къӕпхӕны хай уыдон та вӕййынц оркестртӕ, йе та ансамбльтӕ. Уӕдӕ уый у сфӕлдыстадон центр Заря-йы адӕмон инструментты оркестр Уадындз. Йӕ аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Ахнаты Земма. Табуафси, оркестры уӕнгтӕй исчи. Арфӕ кӕнӕм уе ппӕтӕн дӕр, уӕдӕ уыимӕ оркестрты куыстӕн, стӕй уадынгӕрзтыл чи цагъта, хъисын уадынгӕрзтыл, уыдонӕн аргъ чи кодта, уыдис Олег, ӕмӕ уый дӕр йӕ фӕлварӕн йӕхӕдӕг дӕтты разы. Табуафси! Дарддӕр та фӕхӕццӕ кӕнӕм сӕйрагдӕр бынӕттӕ. Ам хӕццӕ кӕнӕм знон ӕркасты чи архайдта, уыдонӕн сӕ улӕфт иу цух кӕны. Уӕдӕ уал арфӕйы ныхасимӕ ацы сценӕмӕ хонӕм Металлургты галуаны сӕргълӕууӕг, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Гуыбиаты Эльбрусы. Стӕй кӕй зӕгъын Изӕртӕ хорз ӕмӕ япон рӕсугъд изӕртӕ цӕуӕд. Абон диссаджы бон у. Знон фесты Мыстулаты Иринӕйы номыл ерыстӕ. Абоны бон бирӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ ссардтам нӕ жюрийы уӕнгтӕ. Мӕ тынг зӕрдиагӕй балӕвар кӕнын фӕнды мӕнӕ ацы диплом Томайты Алыксандрӕн вообще. Томайты Алыксандр у Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады раз сывӕллӕтты музыкалон скъолайы хъомылгӕнинаг, йӕ ахуыргӕнинаг Майрӕмыхъуаты Фатимӕ. Алыксандры абон ныр базыдтон. Тынг рӕсугъд къахдзӕфтӕ кӕны ӕмӕ дын иунӕг кадджын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ Мыстулаты Иринӕйы бӕрзӕндтӕм куыд схизай, рӕсугъдӕй Хуыцау не ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Алыксандрӕн аивады хӕрзбонтӕ йӕхицӕн уыдысты Мыстулаты Иринӕ, стӕй уыдоимӕ Хуытыгаты Хъазбег. Цин ыл кодтой, стӕй уыдоимӕ йын фӕндагмӕ арфӕ дӕр уыдис. Уыдоимӕ Эльбрус дарддӕр нӕ размӕ рахӕсдзӕнис Мыстулонӕн номарӕн чи ссис, стӕй уыдоимӕ Хуытыгаты Хъазбег йӕ уды азӕлдтӕй бабырста уыцы рӕсугъд зарджытӕй иу. Дарддӕр фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, ӕнӕмӕнг уыдонӕн сӕхицӕн сӕ ӕрмдзӕф, стӕй уыдоимӕ сӕ къухдзӕф уындзыстӕм. Ӕрдӕбон схорзӕхджын кодтой Алыксандры. Куыд загътам, афтӕмӕй хӕрзӕмбӕлӕгӕн уыдысты Хуытыгаты Хъазбег ӕмӕ Мыстулаты Иринӕ. Ирӕн дарддӕр йӕ фарны арм ӕмӕ йӕ цӕст чи дары, уый та у Хуытыгаты Маринӕ. Маринӕйы хонӕм сценӕмӕ, дарддӕр та уын Алыксандр балӕвар кӕндзӕнис йӕ цагъд. буквально на минуточку не могу не выйти и немножко не рассказать об этом мальчике, который, я которого увидела впервые, когда ему было 5 лет. Он был вот такой малюсенький, и когда он первый раз пришел ко мне на встречу, он сел на стульчик, вот так гармошка, ножки не достают. И я думала, что это будет, ну, как обычно родители любят, да, расхвалить своего ребенка, им кажется, что он шибко талантливый. Но он сел, и вы знаете, он как растянул, как запел. Ӕз авд азы дӕргъы цы сурӕт фӕхастон. И это было нечто, когда пятилетний ребеночек вот так играет и поет. Но один раз, когда мы с ним вот на этой сцене выступали, он должен был мне саккомпанировать пару куплетов песни «Мӕ царды цин». И вот он сел, я стою готовая, я ему показываю, начинай. И он мне, знаете, что говорит? Ныхӕстӕ та-иу ма ферох кӕн. Это было вообще что-то. Но сейчас он уже подрос, он в руках у прекрасного педагога. И я желаю ему, конечно, больших высот. Он очень талантливый мальчик. Такие дети есть в нашей республике. Я очень этому рада. Алик, успехов тебе. Курттаты ком, не подводи. Вперед! Уӕдӕ табуафси сценӕйыл фыццаг къӕпхӕн чи бацахста, уыдонӕй иу Томайты Алыксандр. Томайты Алыксандр. астӕукары фыццаг бынат чи бацахста, уыдонӕн арфӕйы ныхасимӕ жюрийы уӕнг, Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг, Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжы сӕргълӕууӕг Ӕбиты Валери. Уӕдӕ йӕ кары фыццаг бынат чи бацахста, уый та у Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледжы хъомылгӕнинаг Хайты Милана. Йӕ ахуыргӕнӕг Ахнаты Алинӕ. Милана, знон загътон афтӕ, йе фӕндыр исты кӕндзӕни, йе мах исты кӕндзыстӕм. Фӕлӕ дын Хуыцау тых куы радта ӕмӕ дын ӕрдз куы балӕвар кӕна уыцы уды тых, уыцы ӕрдзон тых, уӕд ӕй балӕвар кӕны ёмӕн, ӕмӕ цӕмӕн лӕвар кӕнай иннӕ адӕмӕн? Абон уыцы тых ис дӕ къухы. Диссагӕй диссагдӕр кӕныс, мӕнӕ фарон дӕм чи хъуыста, уыдон афтӕ загътой, ӕз дӕ фехъуыстон афтиддӕр гъер. Мыхца ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ ма дӕм бирӕ сты мидӕг, фыццаджыдӕр дӕ ныййарджытӕ, дыккагӕй та дӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕртыккагӕй та ӕппӕт Ирыстон дӕ дӕсныйы куыд пайда кӕной ӕмӕ дӕм куыд хъусой ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕной, дунейы фарн ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Азаризӕнӕг. Дыккагӕй та мӕхимӕ ракуырдтон ахӕм бар. Знон ам фӕдӕн, ӕмӕ дзы уыдис мӕ райгуырӕн хъӕуӕй дыууӕ адӕймаджы. Иу у Бицъоты Георги, иннӕ та у Хъӕцмӕзты Сӕрмӕт. Ӕмӕ ӕз мӕхицӕн ёй нӕ ныххатыр кодтаин, ӕмӕ ме мхъӕуккӕгты, мӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕзнон афтӕ рӕсугъдӕй чи равдыста, мӕ райгуырӕн бӕстӕ мын ӕзнон чи скадджын кодта, ёцы дыууӕ кӕстӕрӕн, мӕ уды номӕй, мӕ бинонты номӕй, ӕппӕт залы бады адӕмы номӕй куы нӕ райарфӕ кӕнон ӕмӕ сын гыццыл лӕвӕрттӕ куы нӕ скӕнон. Дыккагӕй та Дола уынын Ясы гыццыл Георгийы хистӕры Таня. Бирӕ нын фӕцӕр, хорз цӕуӕт схъомыл кодтай. Алагирӕн кадджын сылгоймаг дӕ. Раст ма мӕ мадӕн кӕнгӕ мад дӕр уыдтӕ, ӕмӕ Иосиф фарн макуы фесӕфӕд. Ахӕм кӕстӕрты фӕдыл цӕуынӕй макуы бафӕллай. Ӕмӕ дын Хуыцау 100 сӕрты ахизӕн бар раттӕд, ӕмӕ дӕ хӕдзар йӕ ахӕм кӕстӕртӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Уый Айта Георгийӕн мӕнӕ лӕваримӕ. Сӕрмӕт, цардӕй бафсӕд. Ӕз дын дӕ фыды фыды хъуыды кодтон, зонын, дӕ фыды мады. Тынг кадджын хӕдзарӕй рацыдтӕ, мӕ уыцы хӕдзары фарн ма фесаф, фӕлӕ рӕсугъдӕй бирӕ ӕнусты сӕрыл ахӕсс, цардӕй бафсӕд. Хъуппеты Таня Алагиры кадджындӕр сылгоймӕгтӕй иу, сӕрыстыр цы адӕмтӕй стӕм, уыдонӕй иу, ирон сыгъдӕг сылгоймаг. Науӕд дзӕбӕх у цардӕй бафсӕд ӕмӕ нын амондджын у. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Уӕдӕ дарддӕр сценӕмӕ ныртӕккӕ йӕ фӕндыримӕ рацӕудзӕнис Хайты Миланӕ, фӕлӕ сценӕмӕ хонӕм ногӕй жюрийы сӕрдар. Хуытыгаты Маринӕйы. Табуафси. Извините, друзья, что я выхожу так часто, но я не могу не сказать вот об этой девочке. Поверьте, я не знаю ни ее маму, ни ее папу. Я ее вижу, может быть, второй или третий раз. Но я хочу сказать, что вот когда она еще была маленькая девочкой, когда она занималась у моей мамы, она ходила к ней во дворец пионеров. Кстати говоря, извините, вот Анна Аркадьевна, наша дорогая, это бессменный руководитель была долгие-долгие годы. Наша любимая, вот мною очень любимая Анна Аркадьевна, дворец пионеров, где я выросла, где мы выросли все втроем. Вот. И я очень тепло вспоминаю это время и очень тепло вспоминаю Анну Аркадьевну. Анна Аркадьевна, здоровья вам на долгие-долгие годы еще. Так вот, эта девочка Милана ходила к маме моей на уроки по гармонике, и вы знаете, когда вот она уже заболела, то она мне один день говорит: «Ахӕм дзӕбӕх чызг мӕм цӕуы, ахӕм, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ риссы, вот, что я ее, мол, обучаю, и не могу теперь». Она очень это переживала, очень. И она мне говорила: «Фӕкӕс ӕм ды дӕр, и чтобы вот все-таки как-то дальше ее творческий путь продолжился». Милана, ты, я думаю, ты это время хорошо помнишь, да? Она действительно была у нее одна из блестящих учениц. И я думаю, что то, что тогда ей пожелала моя мама, наверное, сейчас это все потихонечку осуществляется. Огромных тебе успехов. Ты вчера просто была блестящая, очень блестяще выступила. Здесь сидит ее педагог, прекрасный Алина Агнаева. Алина, удачи вам! И тебе тоже с такой прекрасной ученицей. Спасибо большое. Милана Мыстулаты Иринӕйы номыл дыккаг ӕркасты бацахста ӕппӕты сӕйрагдӕр бынат. Абон бацахста фыццаг бынат ӕмӕ табуафси, уӕ къухӕмдзӕгъдимӕ йӕ фӕндыры зӕлтӕ. Дарддӕр хистӕр кары ӕхсӕны фыццаг бынат чи бацахста, уыдон ӕндӕр бынат дихгонд ӕрцыдис дыууӕ адӕймагыл. Уӕдӕ арфӕимӕ сценӕмӕ чи ракъахдзӕф кӕндзӕнис, уый у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Иумӕйаг Ирыстоны бӕрзонддӕр кады нысантӕ Намысы майдан ӕмӕ Уацамонгӕ, зӕгъгӕ, уыцы майданӕй хорзӕхджынгонд Хадыхъаты Алла. Хистӕр кары ӕхсӕн фыццаг бынат бацахста Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы хъомылгӕнинаг Мелыккаты Светлана, йӕ ахуыргӕнӕг Гӕздӕнты Елена. Фыццаг бынат бацахста Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледжы хъомылгӕнинаг Хъулаты Каринӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Багаты Роза. Койша Хошот. Очень приятно смотреть на талантливую молодежь. И хочу огромное спасибо сказать всем тем, кто организовал вчерашний конкурс, вчерашний фестиваль, сегодняшний концерт, сегодняшние награждения. Дай Бог, чтобы наши дети прославляли нашу маленькую, любимую нашу республику. И чтобы, как Ирина Мистулова, стали самыми любимыми гармонистами. Счастья вам и успехов! Спасибо. Йӕ фӕндыримӕ сценӕмӕ хонӕм фыццаг бынат бацахсӕг чызджытӕй иу Мелыккаты Светланӕйы. Мелкаты Светлана. Хицӕн фӕндырдзӕгъдӕгӕн фадат вӕййы йӕ уды цы ис, уый ӕрӕмбырд кӕнын, фӕлӕ ӕрдӕбон раст загътой, ансамблтӕ ӕмӕ оркестртӕн вӕййы ноджы зындӕр, уымӕн ӕмӕ уыдоны фӕхъӕуы ӕмулӕфт кӕнын ӕмӕ та ног фыццаг бынӕтты цыппӕрӕм къӕпхӕн, ома оркестртӕй фыццаг бынат чи бацахста, уый. Уӕдӕ уыдон та сты Елхотты сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Къуымӕллӕгкаты Тереза. Арфӕйы ныхасимӕ сценӕмӕ хонӕм жюрийы уынг Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дзуццаты Сосланы. Табуафси, уӕхицӕй исчи рацӕуӕд. Уый хорз уе ппӕтӕн дӕр, амондджын ут уе ппӕт дӕр ӕмӕ ноджыдӕр ма иу хатт стыр бузныг, абоны рӕсугъд фембӕлдмӕ кӕй саккаг кодтат. Уымӕй уӕлдай стыр бузныг, знон чидӕриддӕр бацархайдта конкурсы, чидӕриддӕр йе сфӕлдыстадӕй йӕ зонындзинӕдтӕ равдыста кӕцы рӕсугъд бӕрӕгбоны, темӕ уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ӕз ном федтам мах не ппӕт дӕр бирӕ рӕсугъд, бирӕ ӕрыгон, бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Темӕ Хуыцауӕй уе ппӕтӕн дӕр курын, фыццаджы-фыццагдӕр уӕ ныййарджыты фӕндиаг ӕнӕниз ӕмӕ амондджын цардӕй ӕфсӕст ут, уӕ сабидуг рӕсугъд уӕд, хӕст макуы фенут ӕмӕ фидӕнмӕ рӕсугъд цӕстынгасимӕ, рӕсугъд курдиатимӕ Аивады мидӕг бӕрзонд къӕпхӕнтӕм цы схизат, уыцы хорз амонд уын иунӕг кадджын Хуыцау ӕмӕ Мады Майрӕм балӕвар кӕнӕд. Фӕнды мӕ зӕрдиагӕй мӕнӕ ацы къордӕн балӕвар кӕнын сӕ диплом. Бирӕ уын бантысӕд, зӕрдиагӕй сыл фӕцин кодтам, знон сӕ дала фӕндыртимӕ ӕмӕ фӕндыртимӕ куы рацыдысты, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ асайынмӕ ничи бауадздзӕн. Залы чидӕриддӕр бадтис, уыдон сыл тынг зӕрдиагӕй бацин кодтой ӕмӕ сӕ тыхджын къух ӕмдзӕгъдӕй сбуц кодтой. Ноджы бӕрзонддӕртӕм куыд схизат, уыцы хорз амонд уӕд. Бузныг. Ноджыдӕр ма иу хатт арфӕ кӕнӕм Елхотты сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны адӕмон инструментты ансамблӕн. Дарддӕр та йӕ фӕндыримӕ сценӕйыл Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дзуццаты Сослан. Уӕдӕ куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй ма ис сӕрмагонд лӕвӕрттӕ дӕр. Бацӕттӕ сӕ кодтой хицӕн адӕймӕгтӕ. Уыдоны ӕхсӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хытыгаты Хъазбег, стӕй Мыстулаты Иринӕйы бинонтӕ. Ныртӕккӕ сценӕмӕ рахондзыстӕм Хуытыгаты Аланы. Уӕдӕ Мыстулаты Иринӕ кӕй цагъта, уыцы уацмыстӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджынӕй сӕ уадынгӕрзтыл кӕй акодтой, уый тыххӕй йӕхӕдӕг сӕрмагонд лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодта Хуымарты Джамбулатӕн ӕмӕ Гуыдиаты Миланӕн. Табуафси сценӕмӕ хонӕм Алан дӕ хорзӕхӕй. Рауай, рауай. Хуымарты Джамбулат, стӕй Хуытыгаты Маринӕ. Друзья, что-то вот, Алан, может, ты выйдешь все-таки? Алан, люди хотят на тебя посмотреть. Алан Кутугов, благодаря которому сегодняшнее мероприятие мы постарались сделать вот так красиво. Значит, мы... Забыл, пожалуйста. Славик дӕр ӕз Мыстулаты Иринӕйы цӕгъдтытӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджынӕй кӕй акодтой, уый тыххӕй сӕрмагонд лӕвӕрттӕй хорзӕхджынгонд цӕуынц Гуыдиаты Миланӕ, стӕй уӕд Куымарты Джамбулат. Джамбулат, давай ко мне. Опять-таки хочу Просто здесь есть гости, которые не понимают по-остински, я поэтому на русском. Вот этот мальчик из Даркоха, я его знаю сколько уже, наверное, года два, да? Года два. А знаете, откуда я его знаю? Он мне периодически присылает голосовые сообщения с мелодиями и говорит, Байхъус-ма, раст ӕй сахур кодтон. То есть вот он слушает постоянно Мистуловые записи и потом гениально их выучивает сам. У него педагога нет, да, ну вот бабушка только, да, у него педагог. В смысле, я имею в виду, он еще не учится нигде. Лена Газданова, Алина, имейте в виду, хороший парень, я вам скажу, вы сейчас услышите. Джамбулатик, успехов тебе, успехов. Держись на том, на чем ты сейчас вот идешь вперед. И успехов тебе, тебе процветания, чтобы ты, как ты этого хочешь, играл в стиле Ирины Мистуловой. Фӕхӕццӕ кӕнӕм сӕйраг уысммӕ, уый у Гран-при. Гыццыл фӕстӕдӕр сбӕрӕг уыдзӕнис, фӕлӕ куыд загътам, афтӕмӕй ма ис сӕрмагонд лӕвӕрттӕ дӕр. Ода уыимӕ сценӕмӕ хонӕм традицион культурӕ ӕмӕ этнотуризмы центр «Фарны» сӕргълӕууӕг Цӕриаты Валерийы. Ӕркасты ӕппӕтӕй къаддӕр ахуырдзаутӕн стӕй архайджытӕн ныртӕккӕ уыдзысты лӕвӕрттӕ. Уыдон та уыдысты Ортоваты Аврам ӕмӕ Богъаты Дзерассӕ. Табуафси, Дзерассӕ ӕмӕ Аврам сценӕмӕ. Цалынмӕ мӕ чысыл чысыл зындгонд артисты цой сценӕмӕ уе ппӕт изӕр дӕр хорз уыд. Тынг ӕхсызгон уӕгай дӕр ма абон ацы рӕсугъд. Фембӕлды иумӕ стӕм, уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг зонд горӕты галуан ныртӕккӕ бирӕ рӕтты ис концертытӕ, бирӕ рӕтты ис равдыстытӕ. Фӕлӕ абон ӕртыккӕгӕн ардӕм чи рбацыд, уыдон фыццагдӕр сты Мыстулаты Иринӕйы бирӕ чи уарзта, чи йӕ зыдта, уӕдӕ Хуытыгаты Хъазбег дӕр. Ӕмӕ кӕмдӕр хиуӕттӕ, кӕмдӕр хӕрдтӕ, кӕмдӕр сӕ курдиатӕн аргъ чи кӕны, уыдон мӕ уый пӕтты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уыд. Ӕз ӕдзухдӕр афтӕ фӕзӕгъын, йӕ рагон изӕр дӕр ма мӕнӕ аразджыты фарстон. Цыдӕр хъуыдытӕ уыдис мӕ фӕнды зӕгъын, фӕлӕ уый дӕр вӕтин уай, уымӕн ӕмӕ ацы гыццылтӕн сӕ бон бирӕ лӕууын нӕу, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕрмӕстдӕр Хуытгаты Хъазбег ӕмӕ Мыстулаты Иринӕ цы рӕсугъд цард фӕкодтой, уый у фӕзминаг. Ӕмӕ уыдонӕн цы нӕ бантысти, уый сӕ кӕстӕртӕн бантысӕд. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон цы рӕсугъд фӕд ныууагътой, уый рох ма уӕд. Мӕ рох дӕр нӕ уыдзӕни, мӕнӕ ахӕм конкурстӕ арӕзт куы цӕуой, афтӕ куы архайӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕсивӕд сӕ курдиатты адӕмы рӕгъмӕ хӕссой, уымӕн ахӕм рӕсугъд сывӕллӕттӕ цы адӕмыхатты райгуырди, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, тӕссаг нӕу, уыдонӕн сӕ сомбон рӕсугъд у, ууыл архайдтой Хуытгаты Хъазбег дӕр ӕмӕ Мыстулаты Иринӕ дӕр. Бузныг. Уӕдӕ Мыстулон йӕ удӕй фылдӕр кӕй уарзта, стӕй уӕдӕй-ма аивадмӕ уарзондзинад йӕ уды бынат кӕм ссардта, уый та уыдис йӕ уарзон ӕрдон. Йӕ царды фӕстаг бонмӕ ӕдзухӕй дӕр архайдта, цӕмӕй аивады къахдзӕфтӕ чи кодта ӕрдойнӕгтӕй, уыдонӕн-иу цӕмӕй хӕрзӕмбӕлӕг уа. Уӕдӕ районы бынӕттон администрацийы сӕргъы Тотраты Владислав афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой аивад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинады тыххӕй сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Сценӕмӕ хонӕм районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Биазырты Таймуразы. Табуафси! Ӕркасты архайдтой ӕрыдойнӕгтӕ. Уыдон уыдысты Ӕрыдоны Дзугаты Бартуйы номыл культурӕйы галуаны фӕндырдзӕгъдджыты трио Табуафси, сценӕмӕ уӕ исчи? Уӕ къухы дзӕгъдӕй уӕлахиздзауты иууылдӕр иумӕ сбуц кӕнӕм. Стӕй ма уыдимӕ ноджыдӕр районы культурӕйы галуан Саламты Къолайы ном чи хӕссы, уыцы галуаны адӕмон инструментты Оркестрӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдис сӕрмагонд лӕвар. Дарддӕр та Таймураз дӕр фӕныхас. Стыр бузныг уын. Уе зӕрдӕ хорз зынаргъ хӕлӕрттӕ. Ӕрдӕбонӕй Валери тынг раст загъта, бирӕ архӕйдтӕ цӕуы Дзӕуджыхъӕуы дӕр, районты дӕр, фӕлӕ абон мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Ирӕйы сфӕлдыстад чи уарзы, Йӕ фӕндырзӕлтӕн йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рухс кодта, уыдон абон ӕрбаста ардӕм, ӕнӕмӕнг цин кӕнынц. Мыдӕц кӕстӕртӕ цы рӕстфӕндагыл лӕуд сты ӕмӕ цы хорздзинӕдтӕ ӕвдисынц ацы сценӕйы. Ӕрыдон кӕддӕриддӕр уыдис Ирыстоны ирон культурӕйы гал куырдадз. Уырдыгӕй рацыдысты бирӕ зындгонд адӕм. Уыдонӕй уыдысты Тӕбӕхсӕуты Баломӕ Саламты Къола, нӕ адӕмон артисттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Мыстулаты Ирӕ йӕ номыл ис Ӕрдоны уынг. Кӕм райгуырдис, кӕм схъомыл ис, кӕм райста фыццаг хорздзинӕдтӕ йӕ мад, йӕ фыдӕй, йӕ алыфарс адӕм ис, уыдонӕй. Ӕмӕ сӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгъдау афтид хӕрднозт нӕу, ӕгъдау афтид мӕнӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ хидарӕн бартӕ не сты, фӕлӕ ма дзы ис налы фӕрц ис уыдон, ӕмӕ дзы иу уыдон ис фӕндырзӕлтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Ирӕ йӕхӕдӕг цы хорздзинӕдтӕ байтыдта, уыдон абон мах рӕсугъдӕй уынӕм. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ скӕнӕд, рӕсугъдӕй ма сын куыд ӕнтыса. Маринӕ, Хуыгаты, бузныг дын, дӕ мады ном, дӕ фыды ном дӕлдӕр нӕ кӕнут, уӕлдӕрӕй-уӕлдӕрӕй кӕнут, мӕ Хуыцау стыр арфӕ ракӕнӕд. Мӕ нӕ районы сӕргълӕууӕгӕй Тотраты Владиславы номӕй арфӕ кӕнын, дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, мӕ фырт ӕфхӕрдӕн куыд схизат, уӕ царды Хуыцау ракӕнӕд. Уӕдӕ ацы ӕркасты уӕлахиздзаутӕн сӕрмагонд лӕвар чи бацӕттӕ кодта, уыцы адӕймаг та у гом акционерон ӕхсӕнад «Фӕндыр-ы» сӕргълӕууӕг Ужегаты Тамерлан. Табуафси, Тамерлан! Тамерлан ӕдзухӕй дӕр фӕархайы, цӕмӕй адӕмон инструментыл чи цӕгъды, уыдонӕн разӕнгарды хосӕн бакӕной лӕвӕрттӕ ӕмӕ уый фӕрцы ирон зӕлтӕ зӕлой Ирыстоны. Ис сӕрмагонд лӕвар дӕр. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уый та у аграрон университеты адӕмон инструментты оркестр. Йӕ аивадон разамонӕг Гуылӕрты Людмила. Табуафси сценӕмӕ. Лӕварӕн та у дала фӕндыр. Уе ппӕт цӕрӕнбон сау скӕнут, адӕймаджы царды фӕндаг иу бон нӕ вӕййы. Цы иу бонӕй адӕймаг нӕ бафсӕддзӕн. Бирӕ хорз цард фӕкодта, нал ис, фӕлӕ уӕддӕр йӕ фӕдыл цы хорз сабитӕ абон федтам, уыдоны номӕй рӕсугъд цард куыд кӕной ӕмӕ йын йӕ ном куыд нӕ рох кӕной, уый цард, афтӕмӕй йе ппӕт цӕрӕнбон. Уымӕй уӕлдай ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы галуаны дӕсгай азты дӕргъы чи фӕкуыста, уыдонӕй иу йӕ сӕргъыл ирон аивадӕн кӕд галуан йӕхӕдӕг электроцинк у, ӕмӕ уый та Ирыстоны нӕу, уӕддӕр ирондзинад ӕмӕ ирон фарн дӕсгай азты дӕргъы чи фӕхаста, уый уыдис Хуытыгаты Хъазбег. Ныхас куы рцыдис ацы галуаны уыцы фестиваль кӕныныл, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕдызӕрдыгӕй ацы галуаны кӕй ацӕудзӕнис, уый. Уӕдӕ ууыл стыр ӕхсызгонӕй чи сӕмбӕлдис, уыдон та уыдысты электроцинчы разамынд ӕмӕ уыдон дӕр сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой лӕвар. Ӕмӕ сценӕмӕ хонӕм ацы галуаны сӕргълӕууӕг Гуыбиаты Эльбрусы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон мӕнӕ ацы рӕсугъд изӕр чи бацӕттӕ кодта, уыдон сты Хуытыгаты Хъазбег ӕмӕ Ирӕйы бинонтӕ. Махӕн та ӕппӕты фыццаджыдӕр нӕ хӕс уыди сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Казбег-иу ацы рӕсугъд сценӕмӕ куы схызти, ме-иу йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, йӕ рӕсугъд дзыхы ныхас адӕймаг-иу куы хъуыста, уӕд-иу адӕймаг хъуыды кодта, цы диссаджы куырыхон адӕймаг у. Хъыгагӕн, абон дыууӕйы дӕр не хсӕн нал сты, Хъазбег дӕр ӕмӕ Ирӕ дӕр. Кӕм сты, уым рухс дзӕнӕты бадӕд. Махыл хӕрзмӕ куыд аудой, мӕнӕ кӕстӕртӕ диссаджы рӕсугъд сӕхи равдыстой мӕ сыл хӕрзмӕ куыд аудой, Хуыцау мӕ ракӕнӕд. Тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕнды мӕнӕ ацы кады гӕххӕттӕ балӕвар кӕнын дыууӕ адӕймагӕн. Металлурджы галуаны кусджыты номӕй, стӕй нӕ завод «Электроцинк»-ы номӕй йӕ сӕргълӕууӕг Игорь Иванович Хадыко ӕмӕ Дарчиты Батразы фырт Мураты номӕй. Табавщи уыдон сты, значит, лучший педагог Агнаева Алина Батразовна. Алина, раз, раз, раз. Стӕй уӕд лучший педагог Абоев Хетӕг Альбертович. Табавщи сценӕмӕ схизут. Ахуыргӕнӕг цыма уа уымӕй кадджындӕр, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ йӕ уд ӕмӕ йӕ зӕрдӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты бавӕры ӕмӕ ам ныхас уадынгарзыл куы цӕуа, уӕд уыдон та уыцы уадынгарзы фыццаг фӕисынц, сӕ ахуыргӕнӕг сӕ цӕуыл сахуырст кодта, уый, дарддӕр та рӕстӕджы цыдимӕ бахсысы сӕ арм ӕмӕ сӕ уд. Бузныг сын зӕгъӕм иу хатт ма нӕ къухмдзӕгъдимӕ Агънаты Алинӕ, стӕй Абойты Хетӕг. Уымӕй уӕлдай, куыд загътам, афтӕмӕй сӕрмагонд лӕвӕрттӕ ӕмӕ хӕрӕфырттӕм хӕдзарӕн у цӕджындз. Уӕдӕ уыимӕ Мыстулоны хӕрӕфырт Хъулаты Аланӕй дӕр фӕндыдис, цӕмӕй йӕ удӕй ацы хъуыддагмӕ бахӕсса нысайнаг. Ӕмӕ фӕндырдзӕгъдджыты триотӕм бацӕттӕ кодта сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Уыдон сты Хайты Милана, Езеты Адуха ӕмӕ Хъайтмазты Алинӕ. Табуафси, сценӕмӕ ракъахдзӕф кӕнут уӕ лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу трио, уыдон та сты Тедеты Азӕмӕт, Темырты Нинӕ ӕмӕ Джиоты Анжелӕйӕн. Уыдонӕн дӕр Хъулаты Аланы лӕвар табуафсин. Йӕ бӕсты та сӕ лӕвар кӕны Хъулаты чындз Маринӕ. Уӕдӕ уый ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мыстулон, стӕй Хуытыгаты Хъазбег сӕ дыууӕ дӕр уыдысты ирон аивады хӕрзӕмбӕлджытӕ ӕмӕ хӕрзӕмбӕлджытӕ кӕмӕн фесты, уыдонимӕ та ис проект Хъуыбады. Сӕ ӕрмдзӕфӕй равзӕрдис ацы рӕсугъд сфӕлдыстадон къорд. Ӕмӕ кӕд Мыстулон уыцы ӕнтыст нал федта, уӕддӕр Хъазбег ӕдзухӕй дӕр архайдта, цӕмӕй ирон аивады рӕсугъддӕр цы уацмыстӕ ис, уыдон йӕ цоты хистӕр Маринӕимӕ къорды чи архайы, уыцы лӕппутӕ хӕссой Ирыстоны адӕмӕн лӕварӕн. Уӕдӕ Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмыс Мыстулон йӕхӕдӕг ӕппӕтӕй фылдӕр кӕй уарзта, уый Хъуыбады, проект Хъуыбады-имӕ. Ӕрвхуызы хсӕрдзӕн сау къӕдзӕхы уӕхскӕй, Цӕстысыгау цӕхӕртӕ калгӕ тахт, Ӕмӕ нӕ райдзаст хурдзӕсгом сыхбӕстӕй Уӕлӕрвтӕм хъуыст ирон фӕндыры цагъд. Зӕрин зӕлтӕм Къостайы зӕрдӕ ради, Хъӕуы хъӕумӕ нӕ хӕхбӕстыл зылди, Ӕмӕ ссардта уды хӕзна уарди, Йӕ уарди та ирон фӕндыр хуынди. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуыбыр тызмӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг хор. Ныхасы уады, зӕронд уады, нӕ фӕндыр зӕрдӕг хор. Кӕйдӕр цӕмӕн зад лӕппуйӕ баззад йӕ сау гуыбыр хор. Кӕдӕм-иу афтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны удыл хор. Кӕдӕм-иу афтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны удыл хор. Кӕдӕм-иу афтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны удыл хор. Ӕфсӕст фосы дзуг сӕрибары дуг фыййауы сӕртӕ, ой. Ӕфсӕст фосы дзуг сӕрибары дуг фыййауы сӕртӕ, ой. Сӕрдӕй зымӕгӕй, гуырты зымӕгӕй йӕ кӕрцы бирӕ ой. Ныхасы бады зӕронд хохаг нӕ фӕндыр зӕрдӕ ой. Кӕйдӕр дзӕгъӕл лӕппу йӕ баззад йӕ сау бындуры ой. Кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны муры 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 ой. Дарддӕр та ӕрхӕццӕ ис абоны бӕрӕгбоны ахсджиагдӕр рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ сбӕрӕг уыдзӕнис уӕлахиздзау Халал Фатимӕ дидинджытӕ радта. Сбӕрӕг сты ӕртыккаг, дыккаг ӕмӕ фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон. Фӕлӕ ма уыимӕ ахӕм конкурсы вӕййы йӕ дӕсныйад ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй уыцы бынӕттӕй бӕрзонддӕр бынат кӕмӕн скӕнынц, уый. Уый та у гран-при. Сӕрмагонд лӕвар уыдис фӕндыр ӕмӕ дарддӕр сценӕмӕ кӕй рахондзыстӕм, уый та у Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы хъомылгӕнинаг Тедеты Азӕмӕт. Ну вот, друзья, мы и встретились с победителем, с тем, которому мы единогласно решили присудить самый главный наш приз – это Ирон Фандер. Азаматик, дорогой, я за тобой наблюдаю давно, и, друзья, поверьте мне, это очень и очень большое будущее. Очень большое будущее. Это талантливейший ребенок. У него это написано даже на лице. Азамат, я тебе желаю высот, какие только может достичь человек. Вот то серьезное отношение, которое у тебя есть сегодня к тому делу, чем ты занимаешься, это очень важно тоже. Вот если ты хочешь стать, а я знаю, что ты хочешь стать таким, как Булат Газданов великий, как Ирина Мистулова, дай Бог тебе вот это, чтобы мечта твоя осуществилась. А сейчас мы все с нетерпением ждем, что ты самый первый прощупаешь этот инструмент. Давай, вперед! Вперед. Амондджын дзаумӕ и всего тебе самого высокого аивады бӕрзӕндтӕм ссис. Ждем. Диплом ныжы фӕстӕ ратдзынӕн ныр та уал ноджыдӕр ма иу хатт Мыстулаты Иринӕйы номыл ӕртыккаг республикон ӕркасты уӕлахиздзау Тедеты Азӕмӕт. Азӕмӕт. Уӕдӕ ацы сценӕмӕ дарддӕр хонӕм Мыстулаты Иринӕйы номыл фӕндырдзӕгъдджыты ӕртыккаг республикон ӕркасты фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдоны сценӕмӕ табуафси. Сценӕмӕ хонӕм ӕппӕты сӕйраг бынат чи бацахста, уый Тедеты Азӕмӕты. Фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдоны хонӕм сценӕмӕ. Сценӕмӕ хонӕм жюрийы уӕнгты. Жюрийы сӕрдар Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуытыгаты Маринӕйы. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дзуццаты Сосланы. Базарадон экономикон колледжы сӕргълӕууӕг Абиты Валерийы. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Лалыты Хъазбеджы. Роза, Роза. Дорогие друзья, вот и подошел к концу наш концерт, который мы хотели подарить вам не только как концерт, как концертную программу с любимыми артистами, как я это в своих публикациях писала, но и для того, чтобы вы увидели тех детей, ту молодежь, подрастающее поколение, которое радует нас. Я думаю, что оно радует и вас, потому что это наше будущее, это наша замена, и это наши будущие народные и народные не только наши, но и целой России. Во всяком случае, все члены жюри этого им желают от души. Ребята, не подводите нас, никого. Высот добивайтесь, и чтобы мы все слышали о ваших больших и прекрасных достижениях. Разрешите мне еще от имени нашей семьи, Алан опять где-то спрятался, разрешите поблагодарить директора завода «Электроцинк» Игоря Ивановича Хадыка и Дарчиева Мурата Батразовича. Это люди, которые, вы знаете, с большим удовольствием откликнулись на нашу просьбу провести здесь это мероприятие. Не попросив за это, ну что скрывать, сейчас у нас вся жизнь на коммерции, ничего за этого не попросив, они сказали, что Казбек Кутугов много сделал для этого дворца. Они сказали, что они прекрасно с ним прожили. И вот в его память они с удовольствием вот этот дворец нам на 2 дня, вчера и сегодня, очень с большим удовольствием передали в наше пользование. Большое им спасибо. Большое им спасибо. Также я хочу поблагодарить тех, которые сегодня рядом со мной, которые откликнулись с удовольствием на мою просьбу поучаствовать членами жюри. Это, несомненно, любимчик моей мамы Сослан Цуца. Сослан, спасибо тебе большое. Это также не менее любимец моей мамы Казбек Лалиев, которым они, знаете, один секрет вам скажу. Я как-то пришла во дворец пионеров, они репетировали песню какую-то. И я иду и слышу, она ему говорит, выйди за дверь кабинета и зайди, и заходи, как будто ты из-за кулис выходишь на сцену. Вот до такой степени мы все это репетировали. И результат есть. Казбек, спасибо тебе большое. Абиев Валера 2 дня не может понять, каким образом он здесь среди артистов очутился. Я вам хочу сказать, что у Валеры прекрасный музыкальный вкус, он прекрасно разбирается во всем этом, более того, он любит это все, правда, Валер? И Валера, я, когда ему позвонила, я сказала, Валер, я бы хотела, чтобы ты был членом жюри. Он сказал, Марина, я, что же я там буду делать? Я говорю, Валера, ты справишься, и справишься очень красиво. Сегодня и вчера он это доказал. Валер, большое тебе спасибо за участие, не только за то, что ты вчера с нами оценивал всех этих детей, а за то, что ты еще с большой сердечной теплотой решил поблагодарить и сделать свои личные собственные подарки. Спасибо тебе большое. Олег Ходов где? Олегу Ходову тоже. Да, Олег Ходов, говорят, убежал на концерт. Он очень творческий человек, он только перемещается с одного концерта на другой. Тоже выражаю ему свою благодарность. Я хочу поблагодарить еще людей, которые, вы знаете, вот у меня просто слов нет. Да, финансово мы сами, опять не буду скрывать это, времена тяжелые, говорят. У Министерства культуры никогда не бывает денег, ну что делать, у них нет денег. Но мы справились сами, я очень надеюсь, что мы и в дальнейшем будем справляться. Но раньше это называлось РНМЦ, сейчас это такое длинное название имеет, что я это забыла, даже как это надо, какой-то Центр Фарм, правильно Суслан говорит, коротко, Центр Фарм. Значит, конкретно это Валерий Царев, большое спасибо, Валера, за то, что ты был со мной, с нашей семьей. Лариса Битарова, большое спасибо тебе тоже, Ларочка, ты всегда со мной. Но, друзья, я хочу особо, особо отметить одного парня. Я его называю гениальный парень, потому что все, что вы здесь видите, честное слово, начиная от настила, заканчивая последним штрихом, все пригласительные, конверты, подарки, ну все, все, что можно было соображать на высшем уровне, вот это все сделал этот парень, которому я ну просто вот так низко кланяюсь. Сослан Коцлов, пожалуйста, выйди, я хочу, чтобы тебя видели все. Где он? Давай, давай, пусть идет сюда, я его не оставлю все равно. Ничего, он типа того, что не в форме. Сослан, будем ждать тебя, выходи. А идет, он идет. Сос. Вот он этот парень. И запомните, это большое будущее. Это будущий министр культуры. Это точно, абсолютно. Сос, я тебе вот при всем этом зале говорю огромное спасибо. Огромное-огромное спасибо. Это все время, уже несколько месяцев он со мной. Я его и днем, и ночью. Сосик, а как вот это? Как вот это? Как то? И он мне моментально отвечал на все вопросы. В таком юном возрасте столько всего знать и уметь, это просто гениально. Хочу сказать, вот мы по работе работаем на многих проектах, приходится работать многие дела. Но когда я понимал, на каком проекте я работаю, работалось абсолютно по-другому. Спасибо вам, что вы даете возможности, дарите нашей республике такие праздники. Спасибо. Спасибо. Еще, друзья, я хочу поблагодарить вот, работников вот этого дворца металлургов во главе с Эльбрусом Губиевым. Мне очень приятно, что Эльбрус вот сидит в том кресле, за тем столом, за которым сидел мой папа более 30 лет и работает с таким коллективом. Девочки, где вы, я не знаю, наверное, где-то здесь. Большое вам тоже спасибо. Вы всегда помогаете, вы всегда рядом с нашей семьей. Вы прекрасно прожили много-много лет вместе с моим отцом. И здоровья вам, сил и творческих успехов в этом прекрасном зале. Особое спасибо тоже. Все говорят, что мы похожи. Да, и я хочу сказать нашей Заликошке, я ее так называю, это Залина Налдикоева. Это девушка, которая просто-напросто, я не знаю, я ей всегда звоню, говорю, Залин, папы нет, подскажи мне, как по-осетински вот это, как по-осетински, сходу тоже, Залин. Такого языка, как у тебя, наверное, я не знаю, есть, конечно, но главное, что тебя народ любит. Тебя люди любят, Залина. Большое тебе спасибо. То же самое, всегда с нами, всегда рядом, всегда готова провести наше любое мероприятие. Я тебе желаю здоровья, Залина, и творческих тоже успехов. Я никого не забыла, друзья. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Цалынмӕ Мыстулоны йӕ уды азӕлд зара, уый та уыдзӕнис ӕнусты дӕргъы, уӕдмӕ йӕ уд цӕрдзӕнис, уый та бӕлвырд ӕвдисӕн уыдзӕнис, цы ӕнӕкӕрон ӕвӕрӕн бахаста ирон аивадмӕ, уый. Абон залы сты Ирыстоны рӕзгӕтӕ. Уыдонӕн фадат уыдис сӕхи равдисынӕн. Абон залы сты Мыстулон дӕсгай азты дӕргъы кӕимӕ фӕкуыста, уыдон. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр бузныг. Кӕронбӕттӕны сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр Мыстулон йӕ уд кӕм банорста ӕмӕ фидӕн фӕлтӕртӕй кӕм ныууагъта, уыцы аивадон рӕсугъд тынтӕй иу, уый у ирон хъазты зарӕг сценӕйыл Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Будайчиты Сухраб ӕмӕ Фарзинты Батрадз. Я извиняюсь, я только что увидела в зале нашего дорогого Таймураза Дзамбулатовича Кокаева. Таймураз Дзамбулатович, очень приятно мне вас видеть тоже здесь. Опять-таки, Дворец пионеров мой любимый, где я всю школу протанцевала. Поэтому, когда я пою и немножко пританцовываю, меня все спрашивают, кӕм сахуыр дӕ кафын. Я всем говорю с гордостью, у Таймураза Кокаева. Всего вам хорошего, здоровья и долгих-долгих лет жизни. Джиоты Иринӕйы номыл ӕртыккаг ӕркаст. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕ ӕркаст ӕрмӕст республикӕм нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ дзы архайдзысты сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕ. Ныр та нӕ ног фембӕлдмӕ.